Ub npawg, ua cas hnub no koj yuav mus ntsoov luaj li, muaj dab tsi kuj qhia rau peb cov phooj ywg paub thiab? Tsis muaj tsi thiab npawg, tab sis muaj me ntsis npaj nam khab khua tsis sib nkag siab txaus txaus siab xwb os. Ub npawg, txhob xav li cas thiab txhob tu siab li, hais muaj dab tsi los peb cov phooj ywg coob coob peb leeg thiab es tuaj tham ib leeg los muaj kam lees cai rau koj thiab li, hais tsis yog yus ib leeg xwb, yog tas teb tas chaw ib puag li ntawd ua siab loj. Ua li ntawd. Nyob zoo tsoom kwv, nej zoo tsi no? Nyob zoo. Twb yog hnub no tus phooj ywg no nws muaj kev nyuaj siab, peb los nrog nws zaum muab kam lees cai rau nws xwb os. Zaum xwb, zaum no peb mam li tham. Es yog li ntawd muaj kev nyuaj siab dab tsi os kwv? Muaj me ntsis teeb meem khab khua tsis sib nkag siab, ntxhov ntxhov siab xwb os. Li ntawd, kev nyuaj siab niam thiab txiv tsis tshua sib haum sib cav sib ceg los? Yog kawg. Nyuaj kawg nkaus kwv, peb ua neeg nyob ces, ua neeg nyob ces txoj kev nyuaj siab thiab txoj kev zoo siab sib txawv yog. Tab sis mas kuv tham ib lo lus rau peb sawv daws mloog, txawm hais tias yog los khaws mus coj, tsis yog los muab rau pov tseg, txhob muab ua txoj kev xav yom. Zoo siab tshaj plaws nej cov kwv los yog kuv ib yam nkaus, yus muaj niam muaj txiv ces tej zaum yus niam yus txiv twb yuav coj lwm tus txawv lwm tus ces muaj qhov sib cav sib ceg, yeej muaj qhov nyuaj siab, tab sis mas txhob tu siab thiab txhob chim siab na. Niam thiab txiv yug tau yus loj los ncav niam thiab txiv, niam thiab txiv muaj lus sib ceg cav sib ceg li cas los yus ua tus hais, yus ua tus cham, tej thaum loj tej thaum hlob yuav hais tsis tau los tshuav kwv tshuav tij, yus ua tus mus caum kwv caum tij tuaj nrog tham kom tiav kom tas, txhob cia sib ntaus sib ceg los yog txhob cia nrov rau teb rau chaw. Zoo siab tshaj plaws thiab no niam txiv yug tau yus los tham ntawd na, ncav lawv lub neej. Txhob ua li ib co kwv, kuv pom niam txiv sib ntaus sib cav sib ceg chim chim siab ces xav tias xyov niam txiv puas yuav txhawb tau yus lub neej mus kawm ntawv ces chim chim siab ces tawm ntawd mus zam plaub hau ntsuab plaub hau liab, haus dej haus cawv, caij lawv cav ceev poob los yog mus nrog lwm tus sib ntaus ua dog dig, txhob ua li no, kuv pom cov kwv coob tus ua li ntawd lawm. Es yus niam yus txiv yug tau yus los tej zaum lawv yog neeg ruam nyob pem toj siab, lawv tsis kawm ntaub kawm ntawv, yam paub los kuj paub, yam tsis paub los kuj tsis paub, muaj qee zaum lawv sib cav sib ceg nchav los yus txhob tu siab, txhob chim siab rau lawv na. Yus rau siab kawm ntaub kawm ntawv, txawm tias kawm ntaub kawm ntawv mus txog vaj txog tsev tsis tau ib tug nom ib tug tswv ua los yus kawm mus kav yus niam yus txiv, kawm mus kav yus cov kwv cov tij, qhuab yus niam yus txiv los yog coj yus niam yus txiv kom lub neej kom kawg puas kawg ntsis xwb. Kuv zoo siab rau nej sawv daws cov phooj ywg cov ywg tseem tuaj sib koom siab los yog sib haib kam lees cai kom txhob nyuaj siab los yog txhob tu siab na. Kuv zoo siab ntau, kuv pais lawm, muaj cas nej mam li rov qab los na. Kuv niam thiab txiv nej txhob sib sib ceg, txawm tias peb ua lub neej txom txom nyem, peb twb tsis raug mus ua leej twg qhev. Txoj kev sib ceg thov muab tso tseg, me tub me nyuam peb twb loj lawm tag, ua ib qho nyuaj peb twb sib pab. Los nim tsuas hnov nej lub suab sib cav, cas yuav txaj muag rau luag ob cag. Kuv nim los cheem nej sib ntaus sib nrig, ho kuv tus muam nws quaj li dhig. Xyov peb lub neej puas kawg qhov twg li. Yog muaj tus nyiam yuav khiav mus yuav txiv. Ua ib lub neej tsis muaj peb hnub zoo, tsis txawj sib hais tsis txawj sib yoog, lam ua neej laus tsis muaj lo lus zoo. Hais ntau zaus lawm cas nej tsis hloov. Kuv nim los cheem nej sib ntaus sib nrig, ho kuv tus muam nws quaj li dhig. Xyov peb lub neej puas kawg qhov twg li. Yog muaj tus nyiam yuav khiav mus yuav txiv, ua ib lub neej tsis muaj peb hnub zoo, tsis txawj sib hais tsis txawj sib yoog, lam ua neej laus tsis muaj lo lus zoo. Hais ntau zaus lawm cas nej tsis hloov.